Nie nad nami. Na pre amende. Ale nad wama, ktorí ste się rozhodli uczynić to, co idziemy dneška robiť. Ale pre tumende, hoj so ada džive tumen keren. Predtým, angal oda, jak vstúpime do programu, sar dža ando programos, privítame Ježiša medzi nama, cirkev. Privitinas le Ježiš pre kada than. A chcem poprosiť každého, že się postavil. A me kamav sako te ušas. A privítame Ježiša. A privitinas le Ježiš pre kada than. Chcem, že by sme pozdvihli naše hlasy. Mangav te vazdas amare hlasi. A dali mu tento čas a tento priestor. A te das leske kada than the kadi vrama. Lebo aj dneška tento čas. Lebo the ada džive kadi vrama. Nejde na slávu človeka. Nane pre slava le manušeske. Ale všetko ide na slávu Ježiša Krista. Ale sa džal pre slava le Kristoske. Takže brat Jančo privíta Ježiša. Amaro Raj, amaro Del, kaj sal pre kada than. Das tuke gloria, das tuke chvala, das tuke slava. Vitinas tut pre kada than, Sentno Ducho. Le o than, Sentno Ducho, pre kada than, a mangav tu ada džive te oslavines o anav le Kristoskero prik kala manuša. Požehňin kada džives, pomazin kada džives kadi služba. Sentno Ducho, mangav ada džive te aves a te naplňines amare phenjen, amare phralen, kaj pes rozhodňinde pes te bolen a te dživen pro drom le Devleskero. Le o than, Sentno Ducho, amen tut vitinas pre kada than, amen phenas, hoj bi tiro amen našikeras ňič. A paľi keras tuke, Ježiš, vaš oda, so tu phenďal, hoj amen te keras, hoj te džas a te bolas manušen tuke andro anav le Dadeskero, le Čhaskero a le Sentne Duchoskero. Amen. Amen. Sláva Bohu, Kriste. Iba v krátkosti si prejdeme jednu kapitolu ešte, hej? Me čakaňomas te phenav jekh kapitola. Môžeme si ešte sadnúť, cirkev? Mangemas te bešas khangeri. Takže kto má Božie slovo, otvoríme sebe Rimanov, 6. kapitola od veršu 1. O lav le Devleskero ando Rimanov, 6. kapitola, od veršu 1. Že sme znali vlastne, do čoho ideme dneška. Hoj amen te džanas, hoj ande soste džas ada džive. Takže perší verš, čo teda povieme? So te phenas, phenel e Biblia. Máme zotrvať v hriechu? Majinas amen te ačhen ando binos? Aby sa rozmnožila milosť? Hoj olestar te barol e mila? Co sa tu máme, cirkev? Máme ostať žiť v hriechu? So majinas te dživen ando binos furt, mindik? Nie, tento symbol ukazuje, že umierame hriechu, umierame tomuto svetu. Kada simbol sikavel, amen meras le binoske, meras le svetoske. Že starý človek, ktorý bude ponorený, hoj o purano manuš, kaj ela zaboldo, umre u vodze, merela ando paňi, a stane a ušela nový človek. O nevo manuš. Nový človek, ktorý nie je zrodený zo telesnej žiadosti. O nevo manuš, kaj nane rodzimen normalne, prirodzene, celostar. Ale ktorý je narodzený z ducha. Ale kaj hino zrodzimen ando duchos. Sluchaj, co píše Božie slovo, druhý verš, že určite nie, že nemáme ostať žiť v hriechu. Dureder amenge phenel, hoj na, našminas te ačhen te dživen ando binos. Ako by sme mohli my, ktorí sme zomreli hriechu? Phenel, sar saj amen te dživas ando binos mindik, te amen muľam ima ando binos. Takže už jak mi povedal, tu ukazujeme, že umierame hriechu. Kade sikavas, hoj amen meras le binoske. Jak môžeme ešte v ňom žiť? Sar amen te birinas te dživen ando binos? Alebo nevieme, že všetci, abo amen na džanas, hoj savore, čo sme boli pokrstení v Krista Ježiša, so samas bolde ando Kristo, boli sme pokrstení v jeho smrť. Samas bolde andre leskero meriben, phenel. Krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní v smrti. Kaleha, hoj amen das te bolen, amen samas jednak leha parumen. Pochovaný náš starý život. Amaro purano dživipen sas parumen jekhetane le Kristoha. Aby sme tak, ako bol slavou Otcom vzkriesený z mŕtvych Kristus, avka sar o Kristo ušija andral o mule, aj my kráčali v novom živote. Avka the amen te ušas a te dživas ando nevo dživipen. Takže ten starý život dneška O purano dživipen ada džive ostane v tejto vodze. Ačhel ande kada paňi, simbolicky. Znaj, co spravíme nakoniec túto vodu? So amen keraha na koniec kale paňiha? Vylejeme ju do kanála. Čhivas avri ando kanalis. A kec pújdze do kanála, a kana džalan do kanalis, ta voda steče het, že ani ne zna, dze je. Džala het koda paňi. Oj na džanel. A tak isto náš starý život, a katar amaro purano dživipen, že by bul vyľatý te avel hetka čordo het. A stanuli noví. Amen čačis te avas avri neve. Znovuzrodzení. Kaj pale rodzimen. Takže sme ochotní ísť do vodného krstu cirkev. Sam pripravimen a ochotna te džan ando paňi. Takže kto sa teší, cirkev? Ko radisajel, khangeri? Je tu niekto, kto sa teší, že dneška zanechá svoj starý život v tejto vode? Radisajos, hoj ada džive mukes tiro purano dživipen ande kada paňi? Takže začneme krstiť ženy. Kezdina te bolen le romňen. Ale spravíme ešte, cirkev, jednu vec. Ale amenge jekh vareso keraha. Je dobre predtým, jak pôjdeme, predtým učiňme pokánie zo šerca. Angal odasar džaha amen te bolen, te keren pokaňie. Prosiť Boha o odpustenie, že by nás očistil od všetkoho. Mang le Devles, hoj o Del te žužarel tiro dživipen a te odmukel tuke. Chcem poprosiť tých, ktorí sa idú krstiť, že by prišli tu. Poď, Janek. Mangemas, kolako pes del te bolen, te saj aven anglal. Tí, ktorí chceja ísť, poďme spolu na naše kolená. Avas džas jekhe thane amen le Devleske po čhanga. Uchapme sa za ruky. Chudas amen vastestar. A prosme nášho Pána. A mangas amare Rajes. Že by nás očistil svojou krvou. Te žužarel amen peskere rateha. Lebo táto voda neočisťuje. Bo kada paňi na žužarel. Táto voda je iba symbol. Kada paňi hin ča simbol. Ale to, co nás očisťuje, ale koda, so amen žužarel, je krv Ježiša Krista. Hin o rat le Kristoskero. Takže poďme a volajme na nášho Pána. Avas vičinas pro amaro Del. Že to, co sme učinili v našom živote, hoj oda, so kerďam amen ando amaro dživipen, dneška umre. Ada džive oda merla. A dneška pre vás ada džive tumenge je nový deň a nový začiatok. Hin nevo džives. Haleluja, Pane môj. Ja ťa prosím, Pane môj, za tieto bratov a za tieto sestry, haleluja, aby Ty, Pane môj, si vylial Tvoju krv na ich životy, Pane môj. Aby Ty, Pane môj, si ich očistil Tvojou krvou, haleluja, Pane môj. Ja ťa prosím, Pane môj, aby si im odpustil každé jedno zlé slovo, každé jedno previnenie, Pane môj. Každý jeden zlý skutok, haleluja, Pane môj. Očisti ich, Pane môj, haleluja, Pane môj. Haleluja. Môžeme opakovať. Saj opakinen o lava. Okej, ty rob po cigánsky a ja im budem prekladať po slovensky. Amaro Dad. Otče, amen avas angal tute. Prichádzame pred teba. A mangas tut. A prosíme ťa. Odmuk amenge. Odpusť nám. Sa, so kerďam. Všetko, čo sme učinili. Sa, so phenďam. Všetko, čo sme povedali. Amen džanas. My vieme, tu bičhaďal, že ty si poslal tire čhas svojho syna, te merel po kerestos, aby zomrel na kríži za amare bini. Za naše hriechy. Amen ada džive mangas. My dneska prosíme, čhor pre amende, Ježiš, vylej na nás, Ježiš, tiro rat, tvoju krv. A žužar amen. A očisti nás. Sakone binostar. Od každého hriechu. Ada džive. Dnes amen tuke das amaro dživipen. Ti dávame naše životy. Amaro jilo. Naše srdce. Amen priznavinas. My ťa vyznávame. Hoj tu sal amaro Raj. Že ty si náš Pán. Tu sal amaro Del. Ty si náš Boh. Amaro Spasiteľis. A náš Spasiteľ. Pal jekh keras tuke, Ježiš. Ďakujeme ti, Ježiš. Hoj amen spasinďal. Že ty si nás spasil. Amen. Amen. OK, takže môžeme pristúpiť ku krstu. Takže začíname krstiť ženy. Kto ide jak perší? Le phenjen. Hej, hej, poďte, a dva, vezmete a ucírať dáte. Musím dať dolu mikrofón. Kľudne, no. sa našej sestry, či prijala Ježiša jak svojho Pána, Kráľa a Spasiteľa. Hej. A veríš, že Ježiš zomrel na kríži za tvoje hriechy? Verím. A veríš, že jeho Otec ho vzkriesil tretieho dňa? Verím. Takže na tvoje vyznanie ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Amen adadžive kamas tumendar te phučen, či priminďan le Ježiš ande tumaro dživipen sar tumare krajis a tumare spasiteľis. Amen. Priminďom. Kamen tumen te den te bolen. Amen. Pre tumaro pačaben adadžive amen tumen bolas andro Dad, ando Čha, ando Sentno Duchos. Takže sestra Barborka, prijala si Ježiša jak svojho Pána, Kráľa a Spasiteľa? Áno. Veríš, že Ježiš zomrel za tvoje hriechy? Áno. A veríš, že jeho Otec ho vzkriesil tretieho dňa? Amen. Takže na tvoje vyznanie ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Kamňomas te phučen, sar tut vičhines? Saro. Saro? A priminďa le Ježiš? Ha. A kames tut te den te bolen? Ha. Pačas, že o Ježiš muľi o trinto džives ušija? Ha. Amen adadžive tut bolas ando Dad, ando Čha, ando Sentno Duchos. Haleluja. Haleluja. Ando anav le Kristoskero, amaro Dad, amaro Del, mangav te bičhaves tire Sente Duchos adadžive akana ke mocno mene Ježiš, a te pheres amara pheňa ando anav le Kristoskero, te avel aktivna o duchovne dari pe lakero dživipen akana ke, ando anav le Kristoskero. Haleluja. Amen. Amen. Phenje, adadžive kamas tutar te phučen, či priminďa le Ježiš ande tiro dživipen? Ha. Paťaš, že Ježiš muľo trinto džives ušija? Ha. A kames tut te den te bolen? Ha. Amen tut bolas adadžive andro Dad, andro Čha, ando Sentno Duchos. Nais tuke, Devla, ando mocno men Ježiš. Pajkeras tuke vaš amare phen, pajkeras tuke ando anav le Kristoskero vaš tiro Sentno Duchos. O raba šika, raba šeka, la, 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 ba šaka. Av, Sentno Ducho, naplňin amare phen, Ježiš. Takže brat Kevin, prijal ši Ježiša jak svojho Pána, Kráľa a Spasiteľa? Yes. Veríš, že Ježiš zomrel za tvoje hriechy? Áno. A veríš, že jeho Otec ho vzkriesil tretieho dňa? Áno. Takže na tvoje vyznanie ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Radujime sam ke sam kate. Devla muro Del adžes, Devla muro Del adžes, kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam ke sam kate. Luvudime, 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 luvudime. Av angleder, phrala miro. Amaro phral o Viktor priminďa le Ježiša ande peskero dživipen sar peskere krajis a spasiteľis? Ha. Paťaš, že Ježiš muľo trinto džives ušija? Paťav. A kames tut te den te bolen? Kamov. Amen tut adadžive bolas ando Dad, ando Čha, ando Sentno Duchos. Radujime sam ke sam kate. Sentno Ducho. Devla muro Del adžes, Devla muro Del adžes, kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam ke sam kate. Luvudime, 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 luvudime. Devla muro Del adžes, Devla muro Del adžes, kerdan maškar ame bare buča. Takže máme tu brata, ktorý sa rozhodnul pokrstiť. Takže prijal ši Ježiša jak svojho Pána, Kráľa a Spasiteľa? Áno. Veríš, že umrel za tvoje hriechy na kríži? Áno. A veríš, že jeho Otec ho vzkriesil na tretí deň? Áno. Takže na tvoje vyznanie ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Radujime sam ke sam kate. Luvudime, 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 luvudime. Haleluja. Bratu, dneška chcem sa opýtať, prijal si Ježiša Krista do svojho života? Hej. Veríš, že Ježiš zomrel a na tretí deň vstanul z mŕtvych? Hej. Dneška ťa krstíme v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Devla muro Del, adžes, Devla muro Del, adžes kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam, ke san kate. Devla muro Del, adžes, Devla muro Del, adžes kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Takže pýtame sa aj tebe, či si prijal Ježiša do svojho života jak svojho Pána, Kráľa, Spasiteľa? Áno. A veríš, že zomrel na tvoje hriechy na kríži? Áno. A že jeho Otec ho vzkriesil tretieho dňa? Áno. Takže na tvoje vyznanie ťa krstíme v mene Otca, Syna a Ducha Svätého. Ľudíme, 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 Takže môžeme si šednúť, cirkev. Saj amenge bešav kangeri. Počekáme, jak prídu všetci. Po užara sar avena savore. Devla muro Del, adžes, Devla muro Del, adžes kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam, ke san kate. Devla muro Del, adžes, Devla muro Del, adžes kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam, ke san kate. Ľudíme, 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 ľudíme. Devla muro Del, adžes, Devla muro Del, adžes kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam, ke san kate. Devla muro Del, adžes, Devla muro Del, adžes kerdan maškar ame bare buča. Radujime sam ame adžes, ke san adžes amaro Del. Radujime sam, ke san kate. Ľudíme, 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 Ale o Ježiš avľa pre kada svetos. A dal svůj život, církev. A diňa peskero dživipen. Položil svůj život za nás. Diňa peskero dživipen pal amende. Jak sme čuli, že sme mali co? Večný život. Hoj te avel amen o večno dživipen. I mnohí hľadajú daco vecej u týmto švece. But roden vareso aver ande kada svetos. Ale Jan 14:6 nám píše: Ja som cesta, pravda a život. Ale ando Jan 14:6 phenel, hoj me som o drom, o čačipen. Takže niet je dajakej inakšej cesty do Božieho kráľovstva. Dikh, že nane aver drom. U nás, u Cigánoch, to funguje spôsobom: ja verím Boha. Ke amende ko Roma odavka hin, hoj amen pačas ando Del, phenas. Každý Cigán, 99,9 % Cigánoch veria v Boha. Savore Roma pačan le Devleske. Kto z nás sme tu veria v Boha? Ko amendar pačel ando Del? Každý, nie? Sako. No toto je u Cigánoch, že každý verí v Boha. Kada hin ko Roma, hoj sako pačel ando Del. Ale sme na tej správnej ceste, cirkev. Ale sam pre oda čačo drom khangeri. Ježiš hutorí: Ja som cesta. Amen sam o drom. Ježiš hutorí: Ježiš phenel: Me som o drom, o čačipen. A inde život nenájdeš, iba v ňom, lebo on hutorí: Ja som aj život. Ov phenel: Me som to dživipen. Kto z nás by chcel taký inakší život? Ko amendar bi kamňas varesavo aver dživipen? Inakší život nenájdeš vonka. Aver dživipen arakhes avri. Ten dobrý život nájdeš iba pri Kristovi. O lačho dživipen arakhes ča paš o Kristo. Lebo on hutorí, že on je co? On je život, cirkev. Bo ov phenel, hoj ov hin o dživipen. A ten, ktorý položil svoj život za nás. A koda kaj diňa peskero dživipen pal amende. Dám ďalšiu otázku. Kto z nás miluje Krista, co sme tu? Ko amendar kamel le Devles? Je tu dákto, kto miluje Krista? Hin ade vareko, ko kamel le Ježiš? Naj zdvihne ruku, nehanbíme sa za to. Ja milujem Krista. Me kamav le Ježiš. Ale teraz slúchaj, co robí Ježiš, cirkev. Ale so kerel o Ježiš, khangeri? Slúchaj, co sa deje. Keď si milovaná osoba klope na dvere, co spravíš? Te jekh manuš kaj les kames durkinel tuke pro vudar, so tu keres? Co spravíš? So keres? Otvoríš dvere a povieš: Poď dnu, nie? Pozveš ho. Phuteres leske o vudar a phenes: Av andre. Ale nezabúdaj na tvoju odpoveď, že si povedal, že miluješ Krista. Ale na bistre pre oda kaj phenďas, že tu kames le Ježiš. A ten, ktorého si povedal, že miluješ, klope dneška na tvoje šerco. A koda kaske phenďas, že les kames, ov durkinel pre tiro vudar ada džive. No co spravíš, ty si povedal, že ho miluješ. So kereha tu, phenďas, že les kames? Otvoríš mu dvere. Phutereha leske o vudar. On neklope na takéto dvere. Ov na marel pre kajso vudar. Ale on klope dneška na tvoje šerco. Ale ov durkinel pre tiro jilo. Božie slovo píše, Zjavenie Jana 3:20. Ando Zjavenie Jana 3:20. A hľa, stojím pri dverách a klopem. Phenel: Me terdžuvav paš o vudar a durkinav. Klope na tvoje šerco. Durkinav pre tiro jilo. To je, kto počuje môj hlas, otvorí. Phenel: Ko šunel miro hlasos, phuterela o vudar. Ježiš nie je taký, že sa na silu tlačí dakde. O Ježiš nane oda kaj zoraha pes ispidel varekaj. Ale Ježiša musíš povedať: Poď. Le Kristoske mušes te phenen: Av. Poď, a musíš ho dať šednúť na stoličku, netlačí sa do ničoho. A čačes les mušes te muken te bešen paš tute. Ov na džal na šil. Lebo on hovorí, že keď ho pustíš do svojho domu, Bo ov phenel, te les mukes ande tiro kher. Keď mu otvoríš dvere, on chce s tobou sedieť. Ov phenel, ov kamel tuha te bešen, kada phenel. On chce s tobou sedieť za jedným stolom. Paš jekh skamin. Ježiš chce buď s tobou furt. O Ježiš kamel tuha te aven mindik. Ježiš nechce nič od tebe. O Ježiš tutar na kamel ňič. Možno dakto ti povedal, keď schodíš, musíš dať peniaze a také veci, je to klamstvo. Možno vareko tuke phenďa, te ma phires, mušes te dav keren love, akala veci, nane oda čačipen. Jedno, co chce Ježiš, je šerco. Jekh so kamel tutar o Ježiš, hin tiro jilo. Nechce nič druhé, keď dáš mu svoje šerco. A te leske deha tiro jilo, dáš mu všetko. Deha leske sa. Netúži po ničím druhým. Ov na tužinel, na kamel ňič aver. Príslovia píše. Andro Prislovie phenel. Synu, daj mi dnes tvoje celé srdce. Phenel: Mro ča, de mange tiro jilo ada džive calo. Takže vidíme, co pýta, nie? Amen dikha, so ov mangel. Pýta iba šerco, nič druhé. Mangel ča o jilo, buter ňič. Ale čo on pýta šerco? Ale soske mangel o jilo? Aby sa naše oči obľúbili jeho cesty. Ode phenel, hoj amare jakha te kamen leskero drom. Je tu dneška dakto, Hin ade vareko ada džive, kto by chcel dať svoje šerco Kristovi? Kaj kamel peskero jilo te den le Kristoske. Je tu dakto, kto by chcel povedať: Hin ade vareko, ko bi kamňas te phenen: Ježiš, Ježiš, dneška ti odovzdávam svoje šerco. Ada džive me tuke dav miro jilo. Je tu dakto, kto by chcel dneška spraviť takéto rozhodnutie? Hin ade vareko, ko bikamňa askes rozhodnutie te keren? Pokiaľ niet nikto, Te nane ňiko. Poďakujeme Bohu za dnešný deň. Pajikeras le Devleske vaš ada džive. Ale pokiaľ je tu dakto, kto by mu chcel dať život, sme tu ešte dneška. Ale ko bikamňahas te den o dživipen le Devleske, ada džive amenge saj. Je to modlitba, ktorú iba opakuješ. Hin oda modlitba, so opakines a modlines tut. 2 minúty. So ikero 2 minuti. A vezneš svoj život zo tmy za 2 minúty. A les tiro dživipen anda lokajipen. A pôjde na svetlo. A džal pro švetlos ando dživipen. Mnohí povedza: „Ja ešte mám čas.“ But phenen: Menge hin vrama, menge hin man časos. Ja prijal Ježiša, jak mi mal 27 roky. Me priminďom le Ježiša, mange sas 27 berš. Ale znáš, že banujem tote 27 roky? Ale me bajinav ola 27 berš. Lebo tote 27 roky nebol život. Lebo kola 27 berš na sas dživipen. Znáš, až kedy začal ten dobrý život? Kana kezdinďo lačho dživipen? Keď mi prijal Ježiša do svojho života. Kana priminďom le Ježiša ande miro dživipen. Vtedy môj život bol smerovaný inakšie. Akor miro dživipen sas ispino inakšones. Až vtedy sa mi otvorili oči. Až akor pes mange phuterďile o jakha. Bez Krista. Bi o Kristo. Znáš, so mi bol? So somas? Šmece u týmto švece. Jekh vareso šmeci ande kadi lumňa, ande kada svetos. Bez Krista me šmece. Bi o Kristo me sam sar šmeci, ňič. Bez Krista, keď me Kristus nenavštívil, Te bi man o Kristo na navšťivinďahas, možno u tým, jak ja pil, už by mi ani nežil. Avka sar me pijavas, me duminav mange, me iba na dživďijomas. Dakto se poví: „Ja pijem, ja nemôžem ešte prijať.“ Vareko phenel: Me pijikerav, ta me našči priminav. Ja pil štyri raz, päť raz do týždňa. Me pijavas štarvar, pandžvar ando kurko. Furt mi pil. Mindig pijavas. Prijal mi Ježiša, pil mi. Priminďom le Ježiša, meng pijavas. Pil mi. Kazali mi, že palenku nemám piť. Phende mange, že me palenka na majenav te pijen. Začal mi piť víno. No, chudňom te pijen mol. Ale furt mi pil. Ale furt pijavas. Dal mi še pokrstiť. Diňo man te bolen. Ja ešte furt pil. Me furt pijavas. Že mi furt kúril. Me furt pijavas cigareki. Ale Boh má s nama plán. Ale le Devles hin amenca planos. On co chce, daj mu šerco. Ov so kamel, de leske o jilo. A hento šicko nechaj na ňoho. A aka sa muk pre leste. A on je ten, ktorý mení životy ľudí. Ov hin oda, kaj čerinel o dživipen. Nie my meníme. Na amen čerinas o dživipen. Ale on je ten, ktorý mení život. Ale ov hin koda, kaj čerinel o dživipen. Takže ešte raz še dneška opýtam. Me jekhvar phučava ada džive. Kto z nás sme tu prijal Ježiša? Ko amendar priminďa le Ježiš? Vazdas amare vast. Takže vidíme, že máme tu ešte Dikhas, že hin ade vareko. Ľudí, ktorí ešte neprijali Ježiša. Manuša, so na priminde le Ježiš. Nechceli by sme še obrátiť k ňomu? Na kamňamas bi te vistarin amen ko Ježiš? Nechceli by sme spraviť to správne rozhodnutie? Na kamňamas bi te keren oda spravno rozhodnutie? Skúsme premýšľať. Kezdin te rozduminen pro oda kapka. Boh vám žehnaj, cirkev. O Del te požehnil tumen savoren, kangeri. Rostík príde poďakovať Bohu. Rostík avla te pajikeren le Devleske. Mangľomas tumen te uščas pro pindra, te pajikeren le Devleske vaš ada čudesno džives, so ov kerďa. Sa so Ešte si sednime, please. Ja še ospravedlňujem, ja spravil chybu, zabudnul mi na daco. Bisterďa o pastoris, prebačinen, bisterďa vareso. Máme tu ešte Pánovu večeru, cirkev. Amenge hine Panovo večera. I mnohí nedzeľu s nama nebrali Pánovu večeru, čom? Lebo neboli pokrstení. O kurko but manuša na lenas amenca e Panovo večera, bo na sas bolde. Ale dneška sme pripravili Pánovu večeru pre tých, ktorí še dneška dali pokrstiť. Ale ada džive pripravinďa amen Panovo večera pringal ola, ko pes diňa te bolen. Prečítame sebe iba jednu kapitolu z Božieho slova. Če jekh kapitola ginaha andar o lav le Devleskero. Prvý list Korinským. Ando Pervo Korintskim. Kapitola 11 od veršu 23. 11, a o veršos 23. Veď ja som prijal od Pána to, čo som vám aj odovzdal. Me priminďom le Devlestar oda, so tumenge diňom. Že Pán Ježiš v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb. Ando oda džives, kana le Ježiš zradzinďa, ov hija o maro. A keď vzdával vďaku, lamal ho a povedal: A kana paľikerlas, phagerlas a phenďa: Toto je moje telo, ktoré je pre vás. Kada hin miro celos pringal tumende kaj dav. Toto robte na moju pamiatku. Kada keren pringal miri pamiatka. Podobne po večeri vzal aj kalich. No pal oda hija the o kalich, e mol. A povedal: Tento kalich je nová zmluva mojej krvi. A phenďa: Kada kalich hin e nevi zmluva ande miro rat. Toto robte, kedykoľvek budete piť, na moju pamiatku. Kada keren, kana pijena, pre miri pamiatka. Kedykoľvek teda jete tento chlieb a pijete z tohto kalicha, zvestujete smrť Pánovu, kým nepríde. Kana tumen chan a kana pijen, tumen zvestinen miro meriben, phenel o Ježiš, ži medik me na avav. Človek musí poznať, co znamená Pánova večera. O manuš mušul te prindžaren, so hin e Panovo večera. V Korinte bola cirkev. Ando Korint sas khangeri. Kde takisto robili Pánovu večeru. Kaj kerenas e Panovo večera. Ale mnohí prichádzali zato, lebo chceli zjesť zo chleba. Ale but avenas ča vaš oda te chan le marestar. Ale neznali, co ten chlieb znamená. Ale na džanenas, so znamenel koda maro. Mnohí prichádzali zato, lebo sa chceli napiť z vína. But avenas ča vaš oda te pijen mol. Ale neznali, co ten symbol znamená. Ale na džanenas, so kada simbol znamenel. A zato musíme znať, co znamená jeho telo, tento chlieb. A vaš oda mušinas te džanes, so znamenel kada maro. Tento chlieb nám ukazuje jeho telo, ktoré bolo za teba a za mňa pribité na kríž, cirkev. Kada maro sikavel leskero celos, kaj sas thodo po kerestos pringal tumende. A ty a ja môžeš mať kúsok z jeho tela. A tut a man saj avel jekh kotor pal leskero celos. Božie slovo píše, že v jeho ranách sme uzdravení. E Biblija phenel, hoj ande leskere rani amen sam uzdravime. Takže tento chlieb reprezentuje tvoje uzdravenie. Kada maro reprezentinel tiro uzdraveňje. Takisto po večeri vzal aj kalich, píše Božie slovo. Pal oda hija the o kalich. Čo nám Božie slovo píše, že toto je pečať novej zmluvy spečatená v jeho krvi. O lav le Devleskero phenel, kada hin e pečatka, kaj hin o nevo zakonos. Takže Boh s tobou uzavíra novú zmluvu. O Del tuha phandel e nevi zmluva. A tá zmluva je tu v tejto krvi. A odi nevi zmluva hin andre leskero rat. Kvapka jeho krvi má moc očistiť naše hriechy. Jekh kvapka leskero rat birinel te žužaren amare savore bine. Má moc nás oslobodziť. Hin zor te oslobodzinel amen. Takže tento kalich symbolizuje našu spásu, bereme na našu spásu. Kada kalich simbolizinel amaro spaseňje. Takže kto dneška sebe chce žať Pánovu večeru, cirkev? Ko ada džive kamel te len e Panovo večera? Tí, ktorí sebe chceja žať Pánovu večeru, naj sa postavia. Kola, kaj kamen, te ušen opre. Pánovu večeru bere človek, ktorý prijal Krista do svojho života jak svojho Pána, Kráľa a Spasiteľa. E Panovo večera priminel manuš koda, kaj priminďa le Ježiša ande peskero dživipen. Človek, ktorý sa dal pokrstiť. O manuš, kaj diňa pes te bolen. Má vzťah s Bohom u poriadku. Leskero dživipen le Devleha hin mištes. A má vzťah s bratom a so sestrou u poriadku. A the le pheňenca, le phralenca saj hin leske mištes o vzťahi. Takže tí, ktorí ídza brať Pánovu večeru, Kola, kaj džan te len e Panovo večera, naj prídu a pristúpia k tomuto stolu. Mi aven paš kada skamin. Naj sebe vežňa. Mi len peske. Tento chlieb. Kada maro. A takisto. A takisto te len peske mol. A predtým, jak vežneme chlieb, musíme dzekovať Bohu za jeho obeť na kríži. Angle oda, sar laha o maro, mušuras te paľikeren le Devleske. Dzekujme mu za to, co pre nás učinil. Paľikeras leske vaš oda, so kerďa pringal amende. Takisto ďakujeme za jeho krv. Ale možno ten inštrument. Pozor. Raz. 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 Dikhle mande, lumňa, naj la so trubul ma. Man trubul ma pača e radujimo. Man trubul ma šav le Devlesko. But zapni kerde pe taro internet. Mej na džas khere, romale, mek o boňa mej džal dureder, o končinďam a mangľomas tumen te ušas opre a te parikerel le Devleske vaš ada čudesa, so kerel ov pringal amende. Vaš adala neve duše, kaj pes spasinen. Vaš adala le Devleskere čudesa, kaj mek e hinan amaro dživipen. A o Del blahoslovinel a požehnil lesakone manušes. Devla Raja, amen avas angal tute ando blahadarnost tuke, Aba, Oče, Adonaj, El Šadaj, kaj birines, Devla, sa te keres ando amaro dživipen. Amen parikeras tuke, Devla, sam blagadane tuke vaš ada džives, Devla. Vaš ada čudesa, Devla, so džal tuke sa prechvala, miro Del. A le manušen, Devla, blahoslovin, Devla, zaštitin, Devla, amen, Devla. A parikeras tuke vaš ada so tumen kere ando amaro dživipen. A parikeras tuke, Devla, vaš ada ňinešňi dzen, Devla. Blahoslovin, požehnin amen, Devla. Parikeras tuke vaš tiro rad, so hin pre amaro dživipen. Vaš tiri zašita the vaš tiri ochrana, kaj hin pre amaro dživipen. Amen parikeras tuke vaš tiro ťerpezlivost, kaj hin tut ke tire čhave. Amen parikeras tuke kaj denel amen dživipen. Bičhaďan tire čhas, vakeres tut vaš amenge, Devla. Amen parikeras tuke, El Šadaj. Zor anda čerime mangav. Zor anda čeri tarara. Sar avel pre ma, sar avel pre ma, me aľarav le. Zor anda čerime mangav. Zor anda čeri tarara. Sar avel pre ma, sar avel pre ma, me aľarav le Devles. Ada džive hin amen zor ando Hristo. Ada džive hin amen dživipen ando Raj. Ada džive amen naj la so trubul ma. Nane so chibinel amen ada svetos. Mange chibinel o mir le Devleskero. Devla, me mangas jekh zor, Hristo. Man trubul ma šav le Devlesko, Hristo. Zor anda čerime mangav. Mangas zor ando ňebo. Zor anda čeri tarara. Sar avel pre ma, sar avel pre ma, me Zor.